Fui a la barbacoa familiar de un amigo y su tío me apartó para decirme la verdad. No era una verdad cualquiera, era la que me había estado royendo las entrañas durante años. La que me hacía fingir sonrisas en noches de insomnio. La que convertía cada abrazo en una puñalada. Tú eres como yo, Miguel. Me susurró al oído. Con el humo de la parrilla enredándose en su aliento como un secreto sucio. ¿Y si no lo enfrentas? Te consumirá igual que a mí. Pensé que Madrid era lo suficientemente grande para esconder mis mentiras. Pero esa tarde de julio, con el sol castigando las aceras de Chamberí como un verdugo implacable, todo se derrumbó. Mi amigo Antonio, con su risa fácil y su cerveza en la mano, me había invitado sin sospechar nada, ajeno al abismo que su propia familia albergaba. Y yo, el eterno impostor, entré en ese jardín como si fuera uno más. Pero salí hecho trizas, con la verdad tatuada en la piel como una quemadura de segunda grado. Aquella confesión no solo me desnudó, me obligó a mirar el espejo de mi propia cobardía. El que había empañado con excusas y silencios. ¿Cómo podía seguir fingiendo amor por una mujer que no me movía el alma? Cuando el roce de un hombre en un bar oscuro me hacía temblar como un ladrón pillado en flagrante. La verdad de Luis no era solo suya, era la mía. Y dolía como un parto en seco. Me llamo Miguel. Tengo 32 años. Y hasta ese día, mi vida en Madrid era un delicado equilibrio de fachadas. Trabajaba como diseñador gráfico en una agencia del centro, en un piso compartido con vistas a la Gran Vía que me recordaban cada mañana lo efímero de todo. Había crecido en un barrio obrero de Vallecas, donde el machismo era tan denso como el humo de los talleres mecánicos. Y mi padre, un fontanero de manos callosas y miradas duras, me había enseñado que los hombres no lloran, no dudan, no aman de formas raras. Mi madre, con su delantal eterno y sus rosarios nocturnos, rezaba por un hijo normal. Uno que le diera nietos y no preguntas incómodas. Antonio era mi ancla en esa tormenta interna. Nos conocimos en la universidad. En una clase de historia del arte donde él dibujaba garabatos en los márgenes de sus apuntes y yo intentaba no mirarle demasiado los labios cuando reía. Era heterosexual hasta la médula. Con una novia rotatoria y un círculo de amigos que olían a colonia barata y fútbol los domingos. Pero conmigo era diferente, confiaba en mí como en un hermano. Me contaba sus peleas con el jefe. Sus sueños de abrir una galería propia. Eres el único que me entiende, Miguel. Me decía. Y cada vez que lo oía, sentía un nudo en la garganta. Porque entendía demasiado bien. Pero nunca lo suficiente para confesarle que sus abrazos me quemaban por dentro. Vivíamos en la misma ciudad, pero en mundos paralelos. Madrid. Con sus terrazas abarrotadas y sus noches de verbena en Malasaña. Era un paraíso para los que se atrevían a ser. Yo lo veía desde lejos, parejas del mismo sexo besándose bajo las luces de neón en Chueca. Banderas arcoíris ondeando en las manifestaciones del orgullo. Pero yo me quedaba en las sombras. En los bares anónimos de lavapiés donde pagaba por caricias rápidas y olvidadas. Tenía una novia. Elena. Una profesora de literatura que conocí en una lectura de Lorca. Era guapa. Inteligente. Con ojos que prometían refugios seguros. La quería. O eso me decía a mí mismo. Pero cada vez que me tocaba, sentía un vacío como un pozo sin fondo. Hacíamos el amor con la luz apagada. Y yo cerraba los ojos imaginando manos más ásperas. Vello en el pecho. Un olor a tabaco y sudor masculino que me volvía loco.
La familia de Antonio era el epítome de lo que yo anhelaba y temía, ruidosa, caótica, unida por lazos de sangre y paella compartida. Su madre, Carmen. Una viuda de 50 y tantos con el pelo teñido de rubio y un humor que cortaba como un cuchillo de cocina. Me recibía siempre con abrazos que olían a ajo y romero. Miguelito. Come. ¿Qué estás flaco como un Cristo? Me decía, poniéndome un plato rebosante de costillas a la miel. Su padre había muerto joven. De un infarto en la obra. Dejando a Luis, el tío soltero, como el pilar silencioso de la casa. Luis era el enigma, cuarentón, con una barba canosa que le daba aire de profesor desaliñado. Ojos grises que parecían haber visto demasiadas tormentas. Y una profesión vaga de consultor independiente que nadie cuestionaba. Vivía en un ático en Salamanca. Solo. Con libros amontonados y un gato negro que se llamaba Sartre. Antonio bromeaba con que era el rarito de la familia. Pero había cariño en sus palabras. No malicia. Esa barbacoa era por el cumpleaños de la abuela. Una nonagenaria menuda que se sentaba en su mecedora contando anécdotas de la posguerra como si fueran chistes. El jardín trasero de la casa en Usera estaba atestado, tíos, primos, vecinos con niños correteando entre las piernas. El aire olía a carne chisporroteando, a cerveza fría y a jazmín trepando por la valla. Yo llegué tarde. Con una botella de Rioja bajo el brazo y una sonrisa forzada. Elena no pudo venir por un examen. Lo que me aliviaba y me entristecía a partes iguales. Antonio me palmeó la espalda, tío. Menos mal que vienes. Sin ti esto sería un coñazo. Reímos. Brindamos. Y por un momento. Me sentí normal. Uno más en esa marea de voces y risas. Pero entonces. Mientras ayudaba a Carmen a servir las ensaladas. Luis se acercó. Su mano en mi hombro fue como un imán, firme. Pero temblorosa. Miguel. ¿Vienes un momento? Quiero enseñarte algo en el cobertizo. Su voz era baja. Ronca. Como si arrastrara grava en la garganta. Pensé que era sobre herramientas o un viejo vino guardado. Antonio me guiñó un ojo, no le hagas caso. Mi tío es un misterioso. Seguía Luis por el sendero de grava. El sol filtrándose entre las hojas de los limoneros como cuchillos dorados. El cobertizo era un tugurio polvoriento. Lleno de macetas rotas y bicicletas oxidadas. Con una bombilla desnuda colgando del techo. Cerró la puerta. Y el mundo exterior se amortiguó. Siéntate, dijo, señalando un taburete cojo. Me senté. El corazón latiéndome como un tambor de flamenco desbocado. Sacó un cigarrillo del bolsillo de su camisa a cuadros. Lo encendió con manos que no temblaban ya. Y exhaló el humo hacia el techo como una plegaria fallida. He visto cómo miras a Antonio. Empezó. Y el aire se espesó. No con envidia. No con amistad. Con hambre. El mismo hambre que yo tenía a tu edad. Sus palabras cayeron como piedras en un estanque quieto. Salpicando ondas que me ahogaban. Intenté negar. Balbucear algo sobre malentendidos. Pero él levantó la mano, no mientas. Miguel. No a mí. Yo fui como tú, escondido. Fingiendo. Dejando que el secreto me comiera vivo. Me contó su historia en fragmentos. Como un rompecabezas roto que encajaba demasiado bien con la mía.
Luis había amado a un hombre en los 80. Durante la transición. Cuando ser gay era un pecado capital en un país que acababa de salir de la dictadura. Se llamaba Raúl. Un activista con ojos fieros y una risa que desafiaba al mundo. Se conocieron en una manifestación contra el SIDA. Besos robados en portales oscuros de lavapiés. Promesas susurradas en camas prestadas. Pero la familia lo descubrió, su padre. El mismo que había criado a Antonio con mano dura. Lo encontró con Raúl una noche de tormenta. No hubo gritos. Solo silencio. Un silencio que duró años. Raúl se fue a Barcelona. Se casó con una mujer por presión. Y un día, Luis recibió una carta. Raúl se había tirado desde un puente del Sena. En París. Huyendo de un amor que no podía ser. Yo me quedé aquí. Pudriéndome. Dijo Luis. Apagando el cigarrillo contra una maceta con un siseo. Me convertí en el tío soltero. El que no da problemas. El que cuida de la abuela para expiar pecados ajenos. Pero cada vez que veo a Antonio, veo a Raúl en él, la misma mandíbula. La misma forma de inclinar la cabeza cuando ríe. Y ahora te veo a ti, Miguel. Y veo al chico que fui, aterrado. Solo. A punto de romperse. Lágrimas surcaban su rostro arrugado. No de debilidad, sino de una rabia contenida que me contagió como un virus. ¿Cuánto más vas a fingir? ¿Vas a dejar que Elena se convierta en tu cárcel? ¿Vas a mirar a Antonio como un perro hambriento hasta que te odie? Salí del cobertizo con las piernas de plomo. El jardín ahora un circo grotesco. Antonio asaba chuletas. Riendo con un primo sobre un partido del Real Madrid, Carmen repartía pan con tomate. Ajena al terremoto subterráneo. Me uní a ellos. Pero todo era borroso. Como visto a través de un cristal empañado. Esa noche. En mi piso. Con el tráfico de la Castellana rugiendo abajo. No dormí. Las palabras de Luis giraban en mi cabeza como un torbellino: hambre. Pudrirse. Romperse. Al amanecer. Miré mi reflejo en el baño, ojos hundidos. Labios pálidos. Un extraño que había construido con mentiras. Llamé a Elena. Cancelé nuestra cena planeada. Necesito tiempo. Le dije. Y por primera vez. No mentí del todo. Los días siguientes fueron un limbo gris. Madrid. Con su sol implacable y sus multitudes anónimas. Se convirtió en mi carcelero. Iba al trabajo en el metro. Apretado contra cuerpos desconocidos. Fantaseando con toques prohibidos que me avergonzaban. Antonio me mandaba mensajes: ¿qué te pasa? ¿Tío? Estás raro desde la barbacoa. Respondía con excusas vagas: un proyecto estresante. Un resfriado. Pero cada ok. Cuídate era una grieta más en mi armadura. Luis no me buscó. Pero supe que estaba allí. En las sombras de mi mente. Un fantasma con barba canosa que me urgía a actuar. Empecé a desenterrar mi propio pasado. Como un arqueólogo en ruinas propias. Recordaba las primeras señales, a los 15. Robando miradas al monitor de gimnasia en el instituto. Su torso sudado bajo la camiseta ajustada, a los 20. Un beso torpe en una fiesta de fin de curso con un compañero de piso. Que terminó en pánico y promesas de nunca más. Había enterrado todo bajo capas de normalidad, salidas con los chicos. Piropos a camareras. Una colección de porno heterosexual que veía a medias.
culpándome por no excitarme lo suficiente. Elena era mi redención autoimpuesta, dulce. Paciente. Creyendo en un futuro de bodas y hipotecas en las afueras. Pero en la cama. Mientras ella dormía. Yo me tocaba pensando en Antonio, su nuca expuesta cuando se inclinaba sobre un lienzo. El calor de su mano en mi hombro. Y el placer venía mezclado con bilis. Un veneno que me corroía. Una tarde. Después de una reunión fallida en la agencia. Caminé sin rumbo por el retiro. Los jubilados jugaban al dominó bajo los plátanos. Parejas paseaban de la mano. Indiferentes a mi tormenta interna. Me senté en un banco frente al estanque. Lanzando piedrecitas al agua como si pudiera ahogar mis demonios. Allí. En la quietud relativa de ese oasis urbano. Llamé a Luis. El teléfono sonó 3 veces antes de que contestara, Miguel. Sabía que vendrías. Su voz era un bálsamo áspero. Como arena en una herida abierta. Quedamos en un bar de la Plaza Mayor. Uno de esos tugurios con azulejos verdes y jamón colgando del techo. Donde el ruido de las conversaciones ahoga los secretos. Llegué primero. Pedí un vermú doble. Y cuando él entró, con su chaqueta de cuero gastada y el pelo revuelto por el viento, sentí un alivio culpable. Se sentó frente a mí. Pidió lo mismo. Y por un momento, solo nos miramos, 2 náufragos reconociéndose en alta mar. No sé por dónde empezar. Admití. Girando el vaso entre mis dedos húmedos. Él sonrió. Amargo, empieza por el final. Chico. ¿Qué quieres? ¿Seguir fingiendo hasta que te explotes como una granada? Le conté todo, Elena. Las noches en los bares oscuros. El pánico de perder a Antonio como amigo. Es mi hermano. Dije. Pero también es. Todo lo que no puedo tener. Luis asintió. Fumando en silencio. Exhalando nubes que danzaban bajo la luz mortecina. El amor no es posesión. Miguel. Es verdad. Yo perdí a Raúl porque no luché. Porque dejé que el miedo dictara mi vida. Tú aún tienes tiempo. Pero el tiempo es un ladrón cruel en esta ciudad. Hablamos hasta que el bar cerrara. Sus palabras como bisturí, precisas. Dolorosas. Necesarias. Me habló de las reuniones de LGTB en centros cívicos de Madrid. De terapias que no juzgan. De la movida de los 80 donde ser diferente era un acto de rebeldía gloriosa. Madrid te come si te escondes. Dijo. Pero te escupe de vuelta si gritas lo suficiente. Salí de allí con el estómago revuelto. Pero las piernas más firmes. Esa noche. Escribí una carta a Elena, no una ruptura limpia. Sino una confesión cruda. Palabras que sangraban en la pantalla, te mereces a alguien que te ame entero. No a medias. Yo no soy ese hombre. La envié antes de arrepentirme. Y el vacío que siguió fue aterrador. Pero puro. Como el primer sorbo de aire después de un ahogamiento. La ruptura con Elena fue un terremoto silencioso. Me llamó llorando. Preguntas que eran dagas, ¿por qué ahora? ¿Hay otra? Le dije la verdad a medias, es algo en mí. No en ti. Y colgué con el corazón hecho jirones. Pasé días en el piso. Cortinas echadas. Comiendo delivery frío mientras el mundo seguía girando fuera. Antonio notó el cambio, vino un sábado con una caja de cervezas y una bolsa de patatas fritas.
Su preocupación grabada en la frente como una arruga prematura. Habla. Joder. ¿Elena te dejó? ¿El curro? Nos sentamos en el sofá raído. El sol filtrándose por las rendijas. Y por un instante. Quise soltarlo todo, el beso imaginado en sus labios. El deseo que me consumía. Pero las palabras se atoraron, solo estoy perdido. Tío. Buscando mi camino. Él me abrazó entonces. Un abrazo de amigo. Pero para mí fue fuego, su pecho contra el mío. El olor a jabón y pintura fresca. El latido de su corazón sincronizándose con el mío en un ritmo prohibido. Me separé bruscamente. Murmurando excusas sobre el baño. Y allí. Con la puerta cerrada. Me masturbé furiosamente. Odiándome por la traición. Por el placer culpable que me inundaba. Esa noche. Solo. Busqué en internet grupos de apoyo, hombres gay en Madrid. Primerizos. Encontré un foro anónimo. Historias como la mía, padres homófobos. Amores no correspondidos. La soledad que pesa como plomo. Escribí mi primer post, tengo 32 y acabo de salir del armario. Solo para mí mismo. ¿Cómo se empieza? Las respuestas llegaron como un bálsamo, paso a paso. Hermano. Ven a una reunión en la Latina. Fui. Temblando como una hoja en el viento de otoño. El local era un sótano húmedo. Sillas plegables y café aguado. Pero las caras jóvenes. Viejos. Con cicatrices visibles e invisibles me hicieron sentir visto por primera vez. Compartí mi historia en voz baja. Las palabras saliendo entrecortadas. Y cuando terminé. Un aplauso tímido rompió el hielo. Luis estaba allí. En la penumbra. Asintiendo con orgullo silencioso. Bienvenido al Club de los Quemados. Me dijo después. En la calle empedrada. Bajo las farolas que parpadeaban como estrellas caídas. Pero la verdad no trae solo luz, trae sombras alargadas. Antonio empezó a alejarse. No por sospecha. Sino por mi distancia creciente. Nuestras charlas se volvieron esporádicas. Sus invitaciones a partidos o tapas respondidas con otro día. Elena. En un arrebato de rabia. Le contó a una amiga común. Y el rumor llegó a oídos equivocados, un compañero de la agencia me miró raro en la pausa para el café. Un chiste sobre el nuevo del equipo, que olía a veneno. Madrid. Mi amada y traicionera. Empezaba a cerrarse como una trampa. Y entonces. El turning point, una noche de lluvia torrencial. Antonio apareció en mi puerta. Empapado. Con ojos rojos de insomnio. Carmen me lo contó todo. Elena está destrozada. ¿Y tú? ¿Qué coño te pasa? ¿Miguel? Dime la verdad. Por Dios. El agua chorreaba de su chaqueta. Formando charcos en el suelo de madera. Y su voz era un trueno contenido. Lo dejé pasar. El piso ahora un rin improvisado. El olor a ozono mezclándose con el de mi colonia barata. Se sentó en la cocina. Exigiendo respuestas con la urgencia de un herido. Es sobre mí. Dije al fin. Las palabras pesando como plomo en la lengua. Soy gay. Antonio. Lo he sido siempre. Pero lo escondí. Por miedo. Por ti. Por todos. Silencio.
Un silencio eterno. Roto solo por el golpeteo de la lluvia contra los cristales. Su rostro, confusión. Traición. Un destello de comprensión que me aterrorizó más que la ira. ¿Por mí? Repitió. Voz quebrada. Joder. Miguel. ¿Creías que te iba a repudiar? Eres mi mejor amigo. Coño. Pero en sus ojos vi el daño, no homofobia pura, sino el pinchazo de la mentira prolongada. El saber que me había guardado un pedazo de alma. Hablamos hasta el alba. Confesiones crudas como cuchillas, yo admití el deseo no correspondido. No como reclamo, sino como veneno exhalado. Él lloró por Raúl. Por Luis. Por la familia fracturada que no sabía. Mi tío. Él también. ¿Verdad? Siempre lo supe. De alguna forma. Pero nunca dije nada. Abrazos torpes. Promesas de tiempo. Y al final. Una despedida en la puerta, no te pierdas. Miguel. Eres familia. Pero el abismo no se cierra de un portazo. Los días siguientes fueron un vaivén de euforia y náusea. Salí con tipos de apps, un barista moreno con tatuajes en los brazos. Un abogado tímido que besaba como si temiera romperme. Pero cada roce era un recordatorio de la grieta con Antonio. Luis me llamó, la verdad quema. Pero cura. Dale espacio. Intenté. Pero el vacío dolía como una muela infectada. Elena me bloqueó. Un corte limpio que sangraba en silencio, en el trabajo. Rumores susurrados como serpientes. Madrid. Con su orgullo anual ahora a meses de distancia. Se sentía hostil, miradas en el metro. Uno maricón mascullado en una cola de supermercado que me dejó temblando en el baño público. El clímax llegó en otra reunión familiar. No barbacoa, sino cena de Navidad anticipada en la casa de Carmen. Yo no quería ir. Pero Antonio insistió, ven. Por favor. Somos nosotros. Llegué con el estómago en nudos. Regalo envuelto para la abuela, un pañuelo de Manila bordado. Y el jardín ahora nevado en luces festivas. Carmen me abrazó como siempre, Miguelito. Qué guapo estás. Come turrón. Pero el aire estaba cargado. Como antes de una tormenta. Durante la cena. Con el cordero asado y el vino tinto fluyendo. Luis levantó su copa, por las verdades que nos liberan. Silencio incómodo. Miradas cruzadas. Antonio tosió. Carmen frunció el ceño. ¿Qué verdades? Luis. No empecemos con tus filosofías. Y entonces. Luis lo soltó. No a medias. No susurrado, por las verdades como la mía. Hermana. Como la de Miguel. Somos maricones. Carmen. Gays. Si lo prefieres en moderno. Y ha llegado el momento de decirlo en voz alta. Antes de que nos pudra por dentro. El tenedor de un tío cayó al plato con un clangor metálico. La abuela parpadeó. Confundida, ¿qué es eso de maricones? En mis tiempos. Antonio se levantó. Rojo como el vino, tío. Joder. ¿Ahora? Pero Luis no se detuvo. Voz firme como el mármol de las plazas madrileñas, sí. Ahora. Porque callar es matar. Raúl murió por un silencio como este. Y yo no dejaré que Miguel repita mi error. El caos estalló,
Voces superpuestas. Platos empujados. Carmen llorando con el rosario en la mano. Mi casa. Mi familia. ¿Cómo pudisteis escondernos esto? Yo me quedé petrificado. El corazón un yunque bajo el martillo. Antonio me miró. No con odio, sino con una súplica rota. Dilo tú. Miguel. Dilo por ti. Me levanté. Piernas de gelatina. Y las palabras salieron en un torrente. Es verdad. Amo a hombres. Amo a vuestro hijo como amigo. Pero más. Y no puedo fingir más. Si eso me echa de esta mesa. Que así sea. Pero no mentiré más. Silencio de nuevo. Pero este era diferente, no vacío, sino lleno de grietas por donde entraba luz. Carmen se levantó, cruzando la habitación como una fiera herida. Y en vez de golpear, me abrazó. ¿Fuerte? ¿Huesudo? Con sollozos que sacudían su cuerpo. ¿Eres familia? Maricón o no. Pero duele. ¿Sabes? Duele el engaño. Los demás murmuraron. Algunos asintieron. Un primo salió dando un portazo. La abuela. Milagrosamente. Río, en mi pueblo había uno así. Cantaba flamenco como un ángel. Bienvenido. ¿Niño? No fue épico. No hubo aplausos, fue crudo. Madrileño, o gritos. Lágrimas. Un abrazo torcido que olía a turrón y vino agrio. Después de esa noche, el mundo no se enderezó de golpe. Antonio y yo tardamos meses en reconstruir, charlas en parques. Cervezas en silencio. Límites claros que dolían pero sanaban. Te quiero. Pero no así. Me dijo una vez. Y lo acepté. Porque el amor verdadero no exige reciprocidad. Luis encontró paz en su confesión, empezó a salir. Un profesor de literatura con gafas redondas que le hacía reír de nuevo. Carmen rezaba menos. Abrazaba más. Y un día me dio un libro de Lorca, léelo. Entiende lo que es ser fuego en invierno. Elena reapareció un año después. En una cafetería de Sol. Con una sonrisa tentativa, no te odio. Miguel. Solo duele crecer. Hablamos. Perdonamos. Y ella encontró a alguien que la merecía. Yo. Por fin. Empecé a vivir, citas reales. No robadas, un piso propio en Malasaña. Con vistas a calles que bullen de vida queer. Madrid me acogió de vuelta. No como impostor, sino como hijo pródigo. Hoy. En otra barbacoa, la mía. En un terrado con vistas al skyline. Miro a Luis asando chuletas. A Antonio con su novia nueva riendo. Y siento el eco de aquella verdad que quemó. No todo sanó, hay cicatrices. Silencios que pesan. Pero en el humo elevándose al cielo azul. Sé que elegí bien, la verdad no es un final. Es un comienzo áspero. Pero mío. ¿Y si hubiera callado? Seguiría fingiendo. ¿Pudriéndome en las sombras? La pregunta queda. Como el regusto amargo del vino en la lengua. Recordándome que la vida. En esta ciudad de pasiones y grietas. No perdona a los cobardes.